chama 8:45 kumbukani tangote pasa chithunzi kuti kunali zotani waona zotani zona blessings mtsogolo wa dziko lino President Dr. Lazarus CHAKWERA afika mu mzinda wa Blantyre ndipo ndege imene anakwera yafika ndendende 1:45 pa Chileka International ndipo ena mwa akuluakulu amene anandira mtsogoleri ndi nduna ya zofalitsa nkhani komanso akuluakulu ena akuchipani ndiye tikuyankhula pa mtsogoleri wafika pano pa clock tower tikuona kuno kuti anthu ndithu ndosangala malo ano muchingamira mtsogoleri wa dziko lino pamene akudutsa mu mzinda uno wa Blantyre. Anzathu otola nkhani mumakhala ndi mwayi wapadera kuti mumatha kucheza ndi akuluakulu aboma mwina ngati nduna yofalitsa nkhani mwina mpata umene usunatheke ungatipatsa chithunzi chanji kuti panopa pachitike zotani? Ndi chikhulupiriro zoona kuti mpata ukapezeka amene nankhulira ndi nduna ya zofalitsa nkhani mtsogoleri wa dziko lino akhale akucheza makamaka ndikhozanso kufotokoza pakadali pano ndi mtsogoleri wa dziko lino akuyenda ndithu ndi anthu pano pa clock tower wa galimoto yake ndithu. Zikomo kwambiri kumbukani padakali pano President wa dziko lino Dr. Lazarus CHAKWERA akuyenda ndithu ndi mayi wa fuko Madamu Monica CHAKWERA kuyenda kubaibisa anthu mkatikati mwa gulu limeneli pamene ndithu zikuoneka ngati akhale akuyenda ulendo onsewu tiyeserapo kuti ticheze ndi akuluakulu ena omwe koma ndusanakuziwe chikondwerero cha omwe akuno aya kuthamangira President CHAKWERA taonani wina kumati President CHAKWERA akutuwa puwala taonani muzichambula zimenezi ameni kumwamba kulemekezeke chabwino mwina chifukwa chani kwabwera khamu lochuluka kwambiri udakali mmawa ku Blantyre koma kukoneka tikwadzaza kwambiri uno ni mmawa anthu akupita kuntchito koma taonani anthu anamvanso kuti akuti ayi President CHAKWERA wadwala kubwera kumene kudzaonetsa chikondi chawo chimene nacho pa President CHAKWERA kuti asatana amafalitsa nkhani zawo zabodza koma mulungu amachititsa anthu manyazi nde zachitika mu nthawi yokuti President CHAKWERA akhalanso akubwera kudzagwira ntchito kuno ndi nthawi imene anthu onsewo anati ifeyo sitigona ku nyumba tidzuka abwera munsewu muno anthu 5 koloko ya mmamawa akuti nkhani yake tikaone President CHAKWERA uchakuti wapuwala uchakuti wafayo tikamuone ndeti kuti President CHAKWERAyo ndi uyalapayo anthu akayamba kuthamangitsa nkupeza kuti angokutukwana udzazi kuti akulephera akangotukwana zuchitika kwaipa basi wa opposition akhale pansi mwina mutipasa chithunzi kuti President ali chigawo chakumwera patatha pafupifupi miyezi kuti asanabwere agwire ntchito zotani kunoko ali ndi zinthu zingapo paja mukudziwa President anabwera kuno sabata zapitazo akhazikitsa masukulu amene akumanga koma ndalama zake zidapezeka pochokera ku mpikisano wa golf umene amakhala nawo chaka ndi chaka kuteko panopo ayambitsanso mpikisano umene uja wa golf uja kuti umenyerenso ndalama zipezeke komanso kupyolapo President ali ndi nkhani zimene akapite kuja kumasi ku sukulu akhazikitsanso ndondomeko ya zipangizo zosika mtengo za ndinocho kuno pamande kuzalewa mboma kuteko kupeza kuti mvula ikuyamba kubwera anthu afune kuti agule zipangizo tinalengeza kuti zipangizozi zilipo President akuti ndikatsikulire zimenezi kuti anthu alandire zipangizo zimenezi aziyamba kugwiritsa ntchito zawo komanso zipo kuna kwa sabata yathunthu kupitirira pamenepo ndipo akhala akupita kulilongwe kapita kugwira ntchito zina chakumasiku amakubwera tikhala tikulengeza koma taonani mu mzinda wa Blantyre taonani poponda palibe taonani anthu manja mwamba pena paliponse akuti CHAKWERA mneneri waboma komanso
ntchito ya misonkhano yokopa anthu kapena ntchito zokopa anthu mchipani chimene chicho cha Malawi Congress. Tikupitirirabe pang'ono ndi pang'ono kupita ndithu ku nyumba imene ya Sanjika. President akuyendabe mwadzuka bwanji? Ndadzuka. Dzina lija tikumbuseni. Dzina langa ndine Hofmale Makande. Ale pa nkhani za ndale. Chakubweretsani kuno ndi chani? Ine ndabwera kuno kuyenda limodzi kudzandira president athu kuti zipita kula zambiri. Ndiye ndikudabwa kuti akutenga kuti president wake wamphamvu akuthamanga, simuona akuthamanga. Akuthamanga. Ngabali zimene anthu amalankhulazi. Ndipoti anthu kumva zabodza ndikumazitenga kuti ndizaona. Aone okha. Ngati kuno kusawu ndafuna ndikwawo. President wa Malawi. Munthu akhala kwawo kandi apite kuti ndi Malawi ndikwawo. Ndiye ndifuna kuwasengeza Malawi kuti munthu wabweranso kwawo. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndili nda regional chair achipani chimene chicho cha Malawi Congress, olemekezeka Simbi. Ulendo umenewu ndofunika bwanji olemekezeka? Olemekezeka ulendo wabwino, ulendo ofunika kwambiri, ndipo ndife osangalala chigawo chakumwera amene akuonera paone kuti tindi chakwera afika kwawo kumwera. Tonse Amalawi tiyeni tigwirane manja, mtsogoleri ngati uyu atipasani Mulungu ndipo tikondwere chifukwa tapeza mtsogoleri chauta tatipasa. Tonse tigwirane manja kumene tikupita, tonse tikapereke voti ya Chakwera. Khamu lochuluka ndithu labwera kudzalandira President Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Inuyo ngati akuchipani omwe mukuyang'anira mchigawo chonsechi zikutanthauzanji? Zikutanthauza chimwemwe anthu asanatekedwe magalimo. Chakwera tonse takhala chifukwa tikasiye kusanjika. Pani Mamse we akumabaibi wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamene akuyendabe ndithu kupita ku nyumba ya boma, nyumba imene iyo ya Sanjika. Apapa ndikhale ndikuyankhula ndi mwe aliso mu mndandanda umenewu. Zikutanthauzanji khamu la anthu lochuluka kubwera kudzachingamira mtsogoleri wa dziko lino? Tikamanena kuti Amalawi ndosindikira, Malawi sanganamizidwenso ndi zimenezi. Mama wanga tuno tauni yonse kutseka ana Chakwera, mabodza abakiri mu Lusi TV, bakoza TPP osali m'madzi. Anthu akumukonda Chakwera, anthu akudziwa kuti mavuto alipo mdziko. Kaona Chakwera tembekezo, akuona utsogoleri wa mphamvu, akuona zinthu zabwino. Chifukwa chake mukuona kwimbi tekeza Chakwera samulandira Chakwera. Siko mukambe mwina sapule zikwapatsa kuti azikonda president wa dziko lino. choyamba ndi utsogoleri woyanjanitsa Malawi. Palibe mtumbuka, palibe mchewa, palibe muyawa, palibe mulomwe. Ndifa Malawi uthenga amene akulalika Chakwera ndi umenewo. Chachiwiri ndi zitukuko zosasankha nsanje kusikwawa kuchitipa kalonga lilongwe kosekwa kumwe zitukuko. Kuna kuti anthu adzikhala mwamtendere atsikambirana umenewo kumkonda Chakwera. Munakapo mongodusa kuti ayi pakhala pali mabodza ambiri anthu osatira chipani chanu mwatsimikizira zotani mwina ena uyu ndi mtsogoleri wa dziko la
dziko lonse la Malawi achakwera ali fit 100%. Akuthamanga munsewu, akukwera njinga ya moto lero lomwe ali bwino kwambiri. Mabodza atana mazandeke aona kuti sizikukwira tinamizira ndabuka lero adzionera okha bwera. Ndathokoza kwambiri olemekezeka amene ndi olemekezeka zamaboma ang'ono komanso amene pani chimene chicho cha Malawi Congress padakali pano khwimbi la wanthu likuyendabe motsatira mtsogoleri wa dzino Dr. Lazarus Chakwera ndipo tikudutsa pamphamba ni mmene nchonena kuti President wa dziko lino akuchita zijamati ma push-ups apanga ndithu kangapo konse pamene papa ndi pamaloboti opita kusanjika nawona olemekezeka akunkuyu nawonso akupanga nawo mwakanika kumaka pamaso pa president. Munthu uyu ndi wathanzi nkhani ndiye kuti anthu anenezo kuti president uyu wamwalira kapena akudwala kapena ati mikono yake yatani mapusha pamapanga apa mikono yake ndi imene apa anthu angodziwa anthu amene akuthamangitsa ndi akhangotukwana udziwa zoti akulephera amene ukhoza kuyamba kuyenda bwinobwino ati pipi imene amba kutukwana wamwalira ndakuza akamaza kuthamangitsa munthu ukazangomva mwakuti mwako wayima amene uja wakutaya ati pipi aya mbona zoti Chakwera wamwalira amaoneka chonje ochoka amene wawa ndi olemekezeka Moses Kunkuyu Dr. Chakwera enda ndithu pansi kuchokera pa clock tower kuyenda ndithu kufika pa maloboti amene wawa tsopano zayima akwere pamene papa kupitiriza ulendo umene uwo opita ku nyumba ya boma ndi mwambo wano kwambiri padakali pano a president akuwevabe anthu omwe asonkhana pano akwera mgalimoto ndithu ndi mayi wa fuko Monica Chakwera ono ndi pang'ono ndithu akwera mgalimoto kulupira kuti posachedwa apa akhale akupitirira ulendo umene uwo opita kusanjika. Tinachezapo ndi anthu ochuluka komano mfundo zomwe tingazigwire nzonena kuti Dr. Lazarus Chakwera yana mchigawo chakuyambirira ndi masewero aja a golf omwe ndithu cholinga chake chenicheni ndikuonetsetsa kuti apeza ndalama zothandizira ana osowa msukulu za ukachenjede za mdziko muno osakhala zokhazo komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Thumba limene ndi lomwe munachokera nkhani zomwe ya msanje eziwiri apita kwera imene iyi makoma onse anapasuka china chilichonse. Dr. Chakwera ataona vuto limeneli
anachotsa ndalama ndithu kuchokera ku thumba yatsopano yomwe akagulira yapitayo ndi kali pano mawali akhale akukatsogolera ntchito imene ndi cholinga chopezanso ndalama kuthumba limenelo keza kuti kulakalaka zo miliyoni ndipo omwe akuyendetsa zikuoneka kuti zikulongosola apezapo kale ndalama zochuluka ndipo pali chiyembekezo choti ndalama zimene kuchuluka kuposa pomwe anayerekezera pa 600 acha ndi ntchito ina yomwe president wa dziko lino akhale pambali pa ntchito imeneyi mmene timacheza ndolemekezeka mkukuyu anakambaponso kunena kuti pali chilingaliro choti mtsogoleri wa dziko lino akhale ndithu akutsegulira ntchito ya Welcome to Presidential Charity Tournament. Join His Excellency Dr. Lazarus CHAKWERA for a day of gold and giving on 11th and 12th October 2024 at Country Club Limbi Golf Course. There are sponsorship opportunities starting with diamond, platinum, gold, silver, bronze, zinc and copper with 10 slots at 5 million kwacha each and more. Don't miss this incredible opportunity to make a difference in the lives of those affected by tropical cyclones and students striving for a better future. For sponsorship opportunities and more information, contact the numbers on the screen. See you at Presidential Charity Golf Tournament. MBC Zokondamai.